unustasin Facebooki chati välja lülitada, ma pean uuesti alustama. Tegelikult ma olen isegi tänulik, et ma pean uuesti alustama, sest et esimene salvestus hakkas venima kuidagi. Ühesõnaga, ma alustasin sellest, et kui ma kunagi plaanisin seda, et teha see videoblogi, ma ei oska siia õigesse kohta vaadata. Täna esimest korda kasutan veebikaamerat. Et mõtlesin, et alustan sellest, et avan ühe salapärase ümbriku. Sest et ma olin täiesti kindel, et see raamat, mida ma ootasin Amazonist, saabub mulle sellise kollase mullikilles ümbrikus. Ja see on suurepärane näide sellest, kuidas igasugused plaanid tavaliselt ei lähe nii, nagu nad on planeeritud. Ja see raamat saabus mulle hoopis sellises karbis, papis, ja see oli selline väga kaval teenplukk, mille ma avasin. Ja sealt raamatut karbist siiski ja kargas välja selline raamat. See raamat, mida ma väga olin oodanud. Ja siis ma rääkisin sellest, kuidas, et miks ma seda raamatut teile näitan, sellepärast, et see videoblogi ongi sellest, kuidas mina üritan seda raamatut tõlkida. Ja teie ei ole seda raamatut lugenud, mina ka ei ole seda raamatut lugenud, see raamat ilmus alles eile tegelikult, täna on 3. mai, see raamat ilmus 2. mail. Ja ometigi Puller suutis selle mulle tänaseks toimetada. Ma kahtlustan, et siiski see pandi posti enne 2. maid see raamat, aga mine tea. Et ma ei ole seda raamatut lugenud, aga see mees, kes selle raamatu kirjutanud on, ei ole mulle mitte täiesti võõras inimene. Et olen väga suur fänn ja olen tutvunud temaga tema videoloengute kaudu. Ja sellepärast ma tegelikult arvan, et ma juba tean, millest see raamat räägib. Ja sellepärast mul on väga põnevil. Ma ei tea muidugi, kuidas seda tõlkida on või kuidas seda näiteks lugeda oleks, sest et ilmselt on see, kas inimene oskab kirjutada või kas ta oskab väga ilusasti avalikult esineda, on 2 erinevat asja. Aga kuna ma kahtlustan, et ta on seda raamatut kirjutanud samamoodi, nagu ta oma videoloenguid teeb, et ta lihtsalt hakkab otsast kirjutama ilma, et teaks, kuhu ta välja kavatseb jõuda, et siis see võib päris huvitav olla. Ja mina kavatsen seda oma videoblogi täpselt samasuguse süsteemiga teha, et hakkan otsast tõlkima ja ei tea, kuhu välja jõuan. Ja millest need videopostitused hakkavad rääkima, ma ei kujuta ette. Ma arvan, et see võiks olla nii, et ma mingi osa tõlgin ära ja siis ma kommenteerin seda protsessi, kuidas see tõlkimise protsess oli. Ja need võib-olla tasuks mainida ka seda, et need videoloengud, mida see Kail, nagu ma näen, siis teie jaoks on see pilt peegelpildis ja võib-olla minul endal on väga tuttav vaadata ennast peegelpildis, aga ma ei tea, kuidas teil on. Et mees nimega Kail siis on teinud sellise loengusarja, mille nimi on Evolving Out Loud, ehk siis see on selline väike sõnade mäng, kasutades ära seda väljendit, et thinking out loud, ehk siis nagu valjult mõtlema või ja tema see Evolving Out Loud siis vihjab ka sellele, et ta kõnelemise ajal nagu ise saab ka targemaks ja õpib nagu iseenda kõnelemisest. Et ma väga loodan, et see minu tõlkimise protsess saab olema täpselt samasugune. Et samal ajal, kui ma tõlgin, ma nagu avastan midagi, mitte ainult selle kõige kohta, mis siin kirjas on, vaid nagu iseenda kohta. Ja see on selline nagu enesearengu protsess. Ja mul on küll praegu hetkel just selline nädal käsil, kus mul on tohutult palju, olen omale mõnusasti tööd krabanud, nii et ma ei tea, kas ma saan hakata seda kohe sellise tempoga tõlkima, nagu ma kavatsesin. Aga kuna ma olin täiesti kindel, et ma seda tõlkima hakkan, ükskõik, kas siis see raamat ilmub
minu tõlkes või kellegi teise tõlkes, et siis ma juba olen valmistanud ette selle Facebooki lehe ja olen juba esimesed 6 paragrahvi tõlkid, mis ilmusid, mis Kail saatis kõikidele inimestele, kes suvatsesid selle raamatu eelnevalt juba ära tellida. Ja on olemas ka tõlkija eessõna juba, nii et need ma kavatsen ka kuskil avalikustada. Ma veel täpselt ei tea, kas ma hakkan sedasama teksti sinna Facebooki lehele postitama või et siis ma kavatsen ka sellesama video tõlkida ära subtiitrid alla inglise keelde, eesti keelest inglise keelde ma ei olegi varem tõlkinud, nii et siin on järjekordne võimalus areneda. Ja midagi peaks lisama veel. Jah, sellest raamatu pealkirjast võib-olla võiks rääkida, et näete, selle raamatu nime ei näe ilmselt, sest teil miskipärast on see pilt peegelpildis. Huvitav, mis juhtub, kui ma selle nupu peale vajutan, mis siin on. Mitte midagi, tähendab avanes üks menüü, kust ei saa seda, mida ma tahtsin. Äkki kui ma siia Advance'i peale vajutan. Mirror on siin. Ahah, nüüd läks õiget pidi. No vot, see on hoopis teine asi. Et nüüd te näete seda raamatu pealkirja lugeda. See pealkiri on ka väga tähendusrikas. Selles mõttes just, et see raamat räägib, kuidas ületada hirme, eks ole, näete, siin on see kiri ka kuskil. Ületada hirme, eks ole. Ja üks põhiline põhjus, miks me ei tee asju, mida me tahaksime teha tihti, on see, et me kardame. Meil on mingid hirmud. Me kardame, mida iganes on ju. Ja me kardame, et me ei tee õigesti asju. Me teeme kuidagi halvasti või valesti, sellepärast me jätame tegemata või et me ei tee piisavalt hästi. Ja tema siis kutsub üles inimesi, et suva. Et tegemise käigus õpid. Enamus asju inimesed õpivad tegemise käigus. Ja hakka tegema lihtsalt ja elu läheb kohe palju lõbusamaks. Ja selles samas vaimus siis mina kavatsen ka seda tõlkimistööd teha, et ilmselt ma ei ole nagu maailma parim tõlkija, aga mis siis, et ma tahan, ma tõesti tunnen väga sügavat vajadust tõlkida seda raamatut ja ma lihtsalt hakkan tõlkima ja tuleb, mis tuleb, loodetavasti läheb kõik nässu ja miks me seda loodame Kailiga kahekesi on see, et inimene ikkagi õpib oma vigadest. Ja kui me vaatame seda Facebooki lehe kujundust, siis siin on juba näha ka, et olen juba natuke nässu keeranud siin selle, pagan see aken värjab mul ära selle. Kurjam küll. Nojah. Nüüd ma näen ise ka seda coverpilti. Et ma natuke siin photoshopisin, on ju, ennast ka siia pildi peale, sest et see on nagu minu nägemus sellest kõigest hakkab siin olema. Ja kui see oli juba valmis, siis ma nägin, et see valge ja rohelise kirju larakas on ju. Et selle coverpildi peal näeb välja nagu mingi, ma ei tea, tampooni reklaam või kus markeerib siis roheline värv kehavedelikke. Et selline väga, väga natukene õudne, kummaline junn on seal keset seda coverpilti. Ja ma mõtlesin, kas parandada ära või mitte parandada. Siis mõtlesin, et las jääb, et see ongi nagu meeltuletus sellest, kuidas ikka juhtub, tegijal juhtub, on ju. Et see ei tähenda muidugi, et nüüd peabki kõike peab hästi halvasti tegema, et kui sa ikkagi oskad hästi teha, siis võib väga vabalt ka hästi teha. Aga lihtsalt selline väike, kuna see on nagu temaatiline, siis ma mõtlesin, et las ta jääb.
No nii, nüüd mul küll juba enam ei tea, mida rääkida. Ja üldiselt üritame ikkagi hoida need videod 10 minuti pikkused, et rohkem ei viitsi keegi vaadata. No homme, sest ma olen omale eesmärgiks seadnud iga päev ikkagi video postitada. Nii et homseni.